Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kesatu dalam kuarter empat 2021. Begulai enggau aku, Marvalina deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu Puji-Pujian iya ti deka diiring Saudari Listiani Willie. Udah nya, kitai deka ninga Berita Misyen iya ke dibacha oleh aku empu, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Edmund Liah dalam pelajar Sekolah Sabat. Pewaris Tuhan lepa nuan tindu Kati enda nemu serga ka datai Tang ni meh nuan senjata nuan pasuk Jampat meh angkat lalu bejalai. Pewaris Tuhan lapa ati kakang Kati enda nemu iya sema datai. Tuchi meh diri jampat meh nuan ngadang Jampat penatai iya semua kitai. Bansa beperang ngasuh dunya rusak, penyakit mayuh tanah berenyang. Tanda madah ujung dunya nyau semak, Oh waris Tuhan tetap meh semayang. Ngengkadah katas peda Raja kitai. Anang ngarap ke kuasa Yesus. Nyau deratap siang nyau ka datai. Oh waris Tuhan menyanyi semua. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya dua iti pengawa ajih tukang kait ari negara Mongolia. Erdenabat gawa nyadi tukang pengait ba siti projek ngaga rumah di Mongolia. Rumah besai nya digaga ngena siti kren tinggi ke ngait sereta ngangkut ramu enggau kereban bukai lalu nguingka nya ngagai aku ke benung nganti ba dinding ke tinggi. Nyadi pengawa aku muka semua ramu ke dikena ngaga rumah nya ari pengait besi nya. Hari siti lebuh aku nyau deka tembu muka perengka ramu ke diangkat, dia pengait besi nya lalu beginsit. Ngena kayu ti besai aku nguji deka ngasuh iya pulai ngagai endur iya baru. Tang besi nya berayun sereta nyipat aku datai ke labuh ari dinding tinggi nya. Aku semina ulih ingatka diri labuh ngagai lantai ringkat tiga, lepas nya aku pen nadai nemu utai agi. Sepital ti pengabis semak pen jauh bendar. Ari nya bala lutur lalu dikangau enggau jampat datai ngagai endur nya. Nyau lepas tengah hari, nya baru aku ngeleda lalu nemu kaki aku patah, pia mega tulang belakang aku bisi rusak mimit. Ketegal pemedis ka diasaika nuan, kami enda ulih mai nuan ngagai sepital, pia ku lutur madahka aku. Lebuh maya tu suba, menua Mongolia apin tentu mansang baka ke diatu. Ari nya perengka perubat ke manah apin bisi. Lutur enda tentu nyengala nemu pemedis ka diasaika aku. Iya madahka tulang belakang aku bisi patah, lalu nya aja utai ke ditemu iya. Aku lumpuh lalu semuti gali aja dalam timpuh dua tahun. Lebuh maya tu mega, Mayuh temuai ari menua bukai datai ngagai menua kami. Maya nya suba aku nadai ngelala sida. Tang diatu ngelala meh aku sida tu laban sida tu orang missionary ke ngabarka Injil. Erdenebat bisi anak lapan iku lalu anak aku ke tuai belajar ba gred lapan. Semua bala anak aku enggau orang datai ngulu gempuru ke digaga bala temuai tu. Taja kami sebilik ukai orang alim beagama, aku nadai kala nagang sida ngulu gempuru nya. Bala anak aku mai temuai ari menua jauh nya ngelawa aku. Lebuh aku nyau regas agi dia aku lalu enggau orang ba terapi fizikal. Ngena kayu enggau tali ke diengkah ari atas pengali aku, aku lalu berengkah exercise. Kelimpah ari bala anak aku ke rindu belagu, sida mega chakah amat ba gerija Seventh-day Adventist. Aku mega rindu amat ke sembiang ba Hari Sabat. Aku belajarka Bup Kudus. Udah nya, pengidup aku pun berubah. Ngelama tu, aku rindu amat enggau orang beirupka arak. Tang diatu, aku udah ngetu. Tu meh ubah ti besai bendar. Lepas beberapa taun, aku udah ulih bejalai. Dia dua iti kaki aku berengkak pedis. Aku takut sereta irau ke diri deka lumpuh baru. Udah ke diperesa, dia mua lutur ke meresa aku enda tentu lantang. Nuan enda tau enda beputung, tang tu tau ngasuh nyawa nuan bebadi, pia ku iya. Iya madahka untak tulang aku bisi rusak lalu enda tau enda diperubat. Ruang bilik aku lalu diasuh nyain siti borang dikena nyeliahka sepital ari kena rundung enti apa nama tau nyadi ngagai aku. Aku enggau bini aku lalu bebendar besampi. Pastor ke megai gerija kami mega besampi. Diasaika aku, pemujur aku ke beputung tu nyadi ketegal ari sampi-sampi tu. Telis aku ke beputung tu mega suman enggau jampat bendar. Sehari tu aku bepengerai bendar. Kami sebilik udah nyadi Kristian, kami keran deka meda bala pangan kami ke bukai mega nyadi Kristian. Kami mai sida datai ngagai gerija lalu sekeda ari bala sida udah ngenataika diri ngagai gerija. Ke diatu lalu nadai siku ari sida nya udah nyerahka ati diri ngagai Jesus. Terima kasih ke pemeri nuan ba Sabat ke-13 penggal tu, laban tu ulih dikena muka pusat gaya pengidup Adventist ba indu negeri Mongolia, Ulaanbaatar. Ba endur tu, orang mayuh deka bulih sukung dikena ngetu ngirup arak, pia mega belajar ngaga pemutus bukai ke beguna dalam pengidup. Terima kasih ngau selamat Hari Sabat, Tuhan merkat kitai semua. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala peninga ke enggau online service ke pagi tu. Nyadi tu meh penggal ke pengabis iya dalam taun tu, penggal keempat dalam pelajar Sekul Sabat kitai. Nyadi pelajar Sekul Sabat kitai dalam penggal tu iya nya ngenang Ulang Adat tauka Bup Musa ke nombor empat tauka nombor lima iya nya ngenang pelajar Ulang Adat. Nyadi ayat ke deka dibai aku kena kitai mungkal pelajar kitai pagi tu iya nya dalam 1 John 4 ayat 8. Ku iya, iya ti enda rindu, enda nemu Allah Taala, laban Allah Taala nya endang pengerindu. Agi ku ngulang, iya ti enda rindu, enda nemu Allah Taala, laban Allah Taala endang pengerindu. Nya alai dalam penggal keempat tu kitai deka belajar pasal pemendar ke bisi dalam buku Ulang Adat. Nyadi buku Ulang Adat tu tadi iya nya Siti buku ke ngulang tauka ngingatka nama utai ke nyadi ari kelia sampai jaman Musa kelia tauka ari pun iya, ari pun dunya tu digaga tauka bedau dunya tu digaga mega cherita ke ditusi dalam Ulang tauka ulah adat tu tadi. Nya alai kitai deka meda sejarah ke bisi ditulis Musa ba bup Ulang Adat. Nyadi tu meh dikumbai kitai pemendar ungkup hari tu. Nya alai bala menyadi fokus kitai iya nya ngenang sejarah ke nyadi kelia munya. Bekeni Allah Taala mai bansa Israel pansut ari menua Ejip, tang apin nya bepun ari aki ini sida ke benuma Abraham. Tang apin kitai ngemanjaika pelajar Sekul Sabat kitai, kitai dulu meda perangai Allah Taala ke bisi dipadahka dalam Bup Kudus. Nya alai ayat ke dibacha aku tadi iya nya 1 John 4 ayat 8. Allah Taala endang rindu. Nya alai mina tiga iti leka jaku Allah Taala endang rindu. Tang jaku tu tadi besai amai empas iya. Besai amai empas iya. Laban semua utai ke digaga Allah Taala endang digaga enggau. ati ke penuh enggau pengerindu. Laban Allah Taala tu tadi ukai Allah Taala ke deka ringat, ka malas dendam, tauka Allah Taala ti penuh enggau pemenchi. Enda. Bup Kudus terang meh madah ngagai kitai pagi tu, Allah Taala endang rindu. Ari kelia munya Iya endang rindu. Diatu Iya rindu, pigela lusa Iya endang rindu laban Iya nya meh Allah Taala ti rindu. Nya meh pemendal ke patut dikemeranka kitai, disimpan dalam ati kitai. Laban Allah Taala ke disembah kitai, ke dipelajar kitai dalam penggal keempat tu, ngenang Allah Taala ti rindu lalu bekeni Iya jaga ngintu nembiak Iya enggau ati ti penuh enggau pengerindu. Nya alai, Allah Taala bejaku enggau Musa, lalu Musa bejaku enggau bala mayuh bansa Israel dalam Ulang Adat 6 ayat 5. Ku iya, Lalu kita rinduka Allah Taala enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis pengering. Reti nya Semua pengidup kitai patut dikena kitai rindu ke Allah Taala. Nya alai ku iya, rindu ke Allah Taala enggau penuh ati, enggau penuh pengering, enggau penuh penemu kitai. Nya utai ke patut gaga kitai. Nyadi Tuhan Jesus, iya mega nyimpul Pesan 10. Tu ku iya, Lalu kita deka rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding, pengabis pengering kita. Lalu iya ngujungka jaku ku iya, Tu meh pesan keterubah. Laban Tuhan Jesus tu tadi nyimpul pesan 10 ngena dua iti leka jaku rindu ke Allah Taala, rindu ke pangan diri kitai. Nya meh pengerindu diberi Allah Taala percuma. Iya enda paksa pengerindu Iya ba kitai, tang Iya meri kitai kuasa milih rindu ke Iya tauka enda rindu ke Iya. Nya alai lebuh Iya nengkebang mensia Adam enggau Hawa kelia, Iya nengkebang seduai iya enggau ulih milih rindu ke Allah Taala tauka enda rindu ke Iya. Tang kitai nemu Allah Taala endang Allah Taala ti penuh enggau pengerindu. Nya alai kitai meda uhh bekeni dunya tu tau tebisi pemenchi, pengeringat, pemedis. Nya alai kitai deka meda dalam buku Isaiah bagi 14 ayat 12 ngagai 14 mega Ezekiel 28 ayat 12 ngagai 17. Tu ngenang siku melikat ke digaga Allah Taala. Bup Kudus madah lebuh iya pansut ari jari Allah Taala, iya nya nadai bisi petik, nadai bisi penyalah, nadai bisi timpang sempurna pengidup iya. Iya manah. Iya nyadi kepala bala melikat. Iya bediri muak ke kanan Allah Taala. Nyadi iya tu tadi siku melikat ke pemadu manah, sigat, pintar, pandai. Tang Allah Taala mega meri iya kuasa milih. Tang Bup Kudus madah, iya milih deka ngelaban Allah Taala. Laban dalam Bup Kudus madah laban pemanah iya, penyigat iya, pemintar iya, iya deka baka Allah Taala. Nya alai dalam. Isaiah 14 ayat 12 ngagai 14, dia Lucifer bejaku, Aku ka duduk baka Allah Taala. Aku deka sebaka enggau Allah Taala. Nya alai laban jaku iya penuh enggau aku, reti nya iya nya deka ngemesaika kediri empu, deka penuduk Allah Taala, taja iya digaga Allah Taala. Nya alai laban iya ngelaban Allah Taala, dia dosa datai di dunya tu. Bekeni dosa nya tadi tau tak pansut tauka mechah tauka tumbuh dalam ati Lucifer nadai kitai nemu. Tang siti utai ditemu kitai iya nya Lucifer milih ngelaban Allah Taala, milih deka ngangkat kediri empu nyemaka Allah Taala tauka tinggi ari Allah Taala. Allah Taala meri kitai kuasa bilih ngambika kitai tau rinduka Allah Taala enggau enda dipaksa, enda dipejal Allah Taala. Nya alai pelajar kitai ke keterubah iya, rindu tauka dikerindu. Nyadi Allah Taala tu tadi endang rindu. Perangai Iya rindu, lalu Iya deka rinduka kitai, lalu Iya dekaka kitai rinduka Iya. Nya alai Iya madah, Kita deka rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, pengabis semengat, pengabis pengering, mega pengabis ati kitai siku-siku. Nyadi Sitan tu tadi tauka Lucifer laban iya milih ngelaban Allah Taala, mantah Allah Taala, mantah adat Allah Taala ke penuh enggau pengerindu. Nya alai Bup Kudus madah bisi perang nyadi di serega. Nya alai perang tu tadi yang nya ngelaban kuasa pemanah, pemendar enggau kuasa penyai enggau pemula. Nya alai lebuh kitai meda dalam buku Pemungkal 2:16. Dia Allah Taala udah Iya ngaga Adam enggau Hawa. Dia Iya bejaku enggau seduai iya, Tu utai ke patut digaga seduai. Ku Iya madah, Ari semua kayu ke tumbuh ba kebun tu, buah iya seduai ulih makai. Tang ari siti pun kayu, Iya nya pun kayu penemu pemanah enggau penyai. Anang seduai makai. Laban lebuh seduai makai, seduai ka mati. Nya alai kuasa milih tu tadi diberi Allah Taala. Enti seduai ka idup, anang negu buah tu. Tang Enti seduai ngelaban jaku aku, makai buah nya, seduai ka mati. Tang enda mukai-mukai, Bup Kudus madah, ular ke dirasuk Sitan laban Lucifer tu tadi mina ulih nipu Adam enggau Awa ba pun kayu nya. Seduai enda bebas bejalai kin kitu ngagai tauka ngagai Adam enggau Awa tang ba kayu ke enda dasuh Allah Taala makai buah iya. Nya alai sekali Bup Kudus madah lebuh ular tu tadi tauka lebuh Awa bejalai kediri dia mia ditegah ular tu tadi. Lalu Bup Kudus madah, lalu ular tu tadi bejaku, ku iya, Kati bisi Allah Taala. Enda ngasuh seduai makai buah ba kebun tu? Ku iya, Enda, Allah Taala ngasuh kami makai, tang mina siti pun kayu ke buah iya enda tau kami empa. Lalu ular nya madah, Enda, ku iya. Laban Allah Taala nemu, enti nuan makai buah tu, mata nuan deka tebuka, lalu nuan deka baka Allah Taala, nemu pemanah enggau penyai. Nya alai kuasa milih diguna Awa. Iya milih ninga ke jaku ular tu tadi, lalu enda nitih ke jaku ke diberi Allah Taala. Nya alai iya salah guna kuasa milih lalu milih penyai tauka milih enda nangi ke jaku Allah Taala. Nambahka nya mega, lebuh dosa ngelekai di dunya, bala anak tauka keturunan Adam tauka keturunan Kain makin jauh sejauh ninggalka Allah Taala. Dia Bup Kudus madah Allah Taala lalu ngasuh sida pambal. Lalu nembiak Kain ngagai siti tempat ke endur sida iya ngaga siti kota besai, kota ti tinggi. Lalu nama ti nyadi? Lalu dedia sida iya milih sekali agi enda ngasika jaku Allah Taala. Laban Allah Taala udah bejaku madahka dunya tu deka diampuh bah. Tauka dunya tu enda agi kena ampuh bah. Tang udah ai bah tu tadi sida iya enda nitih ke jaku Allah Taala. Nyunda ninga ke jaku Allah Taala ke madah nadai agi ai bah. Nya alai sida iya madah enggai ke Allah Taala nukal runding enggau ati iya ka ngapus tauka ngabiska mensia di dunya tu tauka munuh mensia enggau ai bah baru. Manah kitai ngaga siti rumah ke besai ke tinggi. Nyadi tu dikumbai kitai Menara Babel. Nyadi sekali agi sida iya ngena kuasa milih ngelaban Allah Taala enda nangika jaku Allah Taala lalu ketegal nya Allah Taala lalu ngachilka sida iya ngasuh sida pambal ngubah jaku sida iya awakka sida iya enda sepenemu enda sejaku lalu ngasuh sida iya pambal lalu menuh ke dunya. Nyadi udah nya, pelajar Sekul Sabat kitai madah pasal kangau Allah Taala ngagai siku orang ke benama Abram tauka Abraham. Laban kenyau sida iya pambal kin kitu, dia mensia Nyau enda ingat ke Allah Taala. Nyembah engkeramba, nyembah utai ke digaga Allah Taala ari ke nyumbah Allah Taala ke ngaga semua utai. Nya alai Allah Taala ngangau ke siku orang ke benama Abram, ke ngasuh iya pansut ari menua asal iya ngagai menua ke dipilih Allah Taala. Nya alai dalam Pemungkal 12 ayat 1 enggau 3, dia Allah Taala bejaku enggau Abram, ku iya, Pansut nuan ari menua nuan empu, lalu ngagai menua ke ditunjukka Aku ngagai nuan. Laban Aku deka ngaga nuan nyadi siti bansa ke besai. Aku deka merekat nuan. Lalu nama nuan deka besai. Lalu Aku ka merekat nuan. Aku ka merekat sida ke merekat nuan, lalu mega deka nyumpah sida. ke nyumpah nuan. Ngambika ari keterunan nuan, semua dunya tu deka diberekat. Nya alai, kati Abraham ngena kuasa milih nangika Allah Taala, nitihka jaku Allah Taala, tauka enda? Nyadi, Bup Kudus terang meh madah dalam Galatia 3 ayat 7 ngagai 9. Dia meh Paul bejaku pasal pengarap Abraham. Pengarap ba jaku Allah Taala. Allah Taala ke merekat iya, lalu ari keturunan iya semua dunya tu diberekat. Amai, lebuh kitai meda keturunan Abraham, anak Isaak, anak Jakop enggau keturunan sida iya. Enda semua keturunan Abraham tu manah perangai. Mayuh agi sida iya ngelaban jaku Allah Taala. Nya alai, Lebuh Tuan Jesus datai di dunya tu suba, laban Tuan Jesus tu tadi meh anak Abraham, keturunan Raja Daud. Sida iya mega enda rinduka iya lalu munuh iya. Nya alai lebuh Stephen, siku ari deacon, Lebuh iya ditangkap, lebuh iya diakim, dia Stephen mega ngerintaika sejarah orang Judah bepun ari Abraham lalu sampai ke maya iya nya, sampai Tuan Jesus kelia. Nya alai Stephen tu tadi ngulang sejarah orang Israel bepun ari Abraham, Isaak, Jakob enggau ke-12 iku anak Jakob, lalu bekeni sida pansut ari menua Ejip ngagai menua Kanaan. Tang bisi tuju Allah Taala ke ngasuh sida iya ke milih bansa nya. Bisi tuju, iya nya ngasuh sida iya ngemesaika tauka mantaika tauka nusika jaku selamat tauka pemendar ke dibai Allah Taala. Nya alai kitai Gerija Seventh Adventist kitai mega bisi tanggungjawap laban kitai tu siti gerija ke dikangauka Allah Taala pansut ari Babylon. Nama tuju? Iya nya ngambika kitai meritaka berita ti manah, jaku Allah Taala, pemendar Allah Taala ngagai dunya tu ngambika dunya tu nemu pasal jalai selamat ke bisi dalam Tuan Jesus. Nyadi, pulai ngagai sejarah orang Israel. Udah sida ke pansut ari menua Ejip, dia sida iya belangkau ba kaki Bukit Sinai. Dia sekali agi Allah Taala deka madahka sida iya, sida tu bansa ke istimewa bagi Allah Taala, bansa ke dipilih Allah Taala, dipilih ungkup Iya empu. Nyadi sida ke di menua Ejip lama sedia 400 taun. Nya alai dalam pengelama 400 taun tu tadi sida iya nyau enda ingat ke Allah Taala Abraham, Isaak enggau Jakop. Nya alai Allah Taala ngena kuasa besai ke mandangka kuasa Iya mai sida pansut. Nyadi Bup Kudus madah sida iya enda salah baka menaul ke ngema anak iya. Dia Allah Taala madah, Aku ngelepaska kita. Ngena sayap Aku ngelepaska kita. Nya alai dalam Pemansut 19 ayat 4 ku iya, Kita udah meda bekeni utai digaga Aku ngagai bansa Ejip, bansa Mesir, lalu Aku ngema kita ba sayap baka indu menawa. Nya alai bansa tu tadi nyadi bansa ke dipilih. Nya alai laban sida iya udah 400 taun nyadi ulun, nadai bisi kebebasan, nadai bisi kuasa milih laban ulun tu tadi nadai bisi kuasa milih. Nya alai diatu Allah Taala lalu mantai kediri empu, mandang kediri empu ngagai sida iya enggau kuasa ke besai. Nya alai Bup Kudus madah Allah Taala lalu meri pesan 10 ba ngagai Musa lalu Musa meri nya ngagai bala mayuh. Nya alai bala menyadi Allah Taala sekali agi madahka sida iya, Kita bansa ke dipilih Aku. Nama kebuah? Nyadi dalam Pemansut 19 ayat 4 enggau 8, dia Allah Taala bejaku enggau sida iya, Kita udah meda bekeni Aku mai kita pansut ari menua Ejip, bekeni Aku ngema kita baka menawa ngema anak iya. Nya alai ku iya, enti kita senurutka jaku Aku, nitihka sempekat Aku, kita deka nyadi pusaka Aku lebih ari bansa ke bukai, laban dunya tu enggi Aku. Nyadi kita tu nyadi keturunan imam, bansa ke kudus. Nya alai Musa lalu madahka ngagai bansa sida Judah tauka bansa Israel pasal pemilih Allah Taala ke milih sida iya. Nya alai sida tu tadi nyadi pusaka Allah Taala kena ngerembaika, kena Allah Taala madahka pasal pengasih, pasal jaku Iya ngagai mensia ke bukai. Nya alai Allah Taala meri pesan 10, nambahka nya Musa nuliska semua utai ke diberi Allah Taala ngagai iya ba siti bup. Nya alai lebuh sida iya macha bup ke ditulis Musa, macha pesan 10 ke diberi Allah Taala ngagai sida iya, sida iya ingat Allah Taala tu meh Allah Taala ke ngaga sempekat ke ngasuh sida iya nyadi nembiak Allah Taala ke manah. Tang taja baka nya, taja sida meda kuasa Allah Taala maya siang bisi embun tauka remang ke tebal ngelindung sida iya awakka enda kena panas. Maya malam, dia Allah Taala nukal embun tebal tu tadi nyadi tiang api awakka sida iya enda chelap, awakka sida bisi penampak siang enggau malam. Taja sida iya meda kuasa Allah Taala, tang agi ga bansa tu ngelaban Allah Taala. Nya alai dalam Pemungkal 19 ayat 8, dia bansa Israel bejanji ku sida iya lebuh Musa bejaku ke sida iya pasal jaku Allah Taala, pasal-pasal Allah Taala ku sida iya, semua utai ke disebut Allah Taala kami deka ngereja iya. Tang, taja sida madah kami ka nitih jaku Allah Taala, tang nya mina ari mulut, tang sida iya enda ngereja nya. Nyadi siti. Utai ke ditemu kitai pasal sejarah orang Israel ke pansut dalam Ulang Adat, iya nya lebuh Musa agi di Bukit Sinai, agi ningaka jaku Allah Taala, bekeni Musa patut uhh mela orang Israel tauka ngiring sida iya. Benung iya agi dedin, Bup Kudus madah 40 hari iya dedin. Nyadi sida ke baruh tu, taja sida agi mengkang meda bukit nya beapi-api, tang di baruh tu sida madah, Eh, ku sida nganu Aron, Musa udah lama enda pulai ngagai kitai. Manah kitai ngaga petara ari mas, ngaga petara tauka engkeramba ke disemah orang Ejip kelia, iya nya anak tauka anak chapi. Agi di bukit din Musa. Di baruh tu sida iya nyembah engkeramba ke digaga ari mas iya anak chapi. Nya alai tu tau dipelajarka kitai iya nya kitai patut nitihka Allah Taala laban semua utai ditulis dalam Bup Kudus tu tadi iya nya ungkup kitai. Pemanah ungkup kitai ngambika kitai enda ngulang penyai tauka penyalah ke digaga orang Israel kelia laban nya ke patut nyadika pelajar kitai. Nya alai Bup Kudus madah, Enti nuan rindu ku Aku, simpan nuan pesan Aku. Tu jaku Allah Taala. Nambahka nya, enti kitai mina madah Aku rindu ke nuan, tang enda ngereja nya, ditu Tuhan Jesus mandingka nya enggau orang ke pintar enggau orang ke beli. Laban ku iya madah orang ke pintar tu tadi, udah iya ninga jaku Allah Taala, iya ngereja iya. Nya dibandingka baka orang ke ngaga rumah atas batu. Ujan datai, ai bah, kudi mangka, rumah atas batu enda iya tumbang. Tang, orang ke ninga jaku Allah Taala, tang enda nitihka iya, tu Jesus mandingka baka orang ke ngaga rumah ba pasir. Ujan datai, lalu rumah atas pasir nya rubuh. Nya alai pelajar kitai iya nya anang kitai nitihka sejarah orang Israel taja sida meda kuasa Allah Taala agi dipeda ba Bukit Sinai, asap baka volcano tang sida iya enda nitih ke jaku Allah Taala. Nya alai mayuh sida iya ketegal sida iya enda senurut ke Allah Taala dia sida iya diukum mati. Laban Bup Kudus madah pengelama 40 taun sida iya bepeling ngelingi menua nya. Laban Allah Taala sigi ka ngasuh sida iya tama ngagai menua ke dijanji Allah Taala. Tang ketegal sida iya enda senurut, enda nitih, nya alai bala mayuh ke 20 taun ke atas sida iya mati lebuh sida iya bepeling ngelingi menua nya sampai abis sida mati nya baru Allah Taala ngasuh sida iya tama ngagai menua ke dijanji Iya, iya nya menua Kanaan. Nyadi nama ti dipelajar kitai enggau tu dalam pelajar Sekul Sabat kitai aaa Sabat ke keterubah. Nombor satu utai patut ditemu kitai kena kuasa milih. Ukai kena ngeremba. Tauka kena diri empu tauka kena kitai ngemesaika diri empu. Kena kuasa nya kena kitai nitihka jaku Allah Taala. Nyadi nombor dua utai dipelajar kitai pagi tu iya nya Allah Taala udah milih kitai kena dasuh Allah Taala ngerembai ke pengawa iya madahka dunya tu tauka nyediaka dunya tu ungkup penatai Tuhan Jesus kedua kali. Baka iya ngangauka Abraham, iya ngangauka kitai awakka kitai tau nyadi saksi ngagai dunya ke diatu. Nyadi nambahka nya, Allah Taala mega ngasuh kitai senurut ke jaku Iya. Anang limpang ke kiba tauka kanan enti Allah Taala madah tu jaku aku, titih ke jaku Iya laban dalam nitihka jaku Allah Taala kitai bulih pengidup. Nya alai manah amai kitai ke ngulang sejarah kitai ari kelia sampai diatu. Bekeni Allah Taala udah jaga ngintu kitai nya utai patut tau ngangkatka semengat kitai. Nya alai jaku Ellen G. White bejaku munyi tu ku iya, kitai enda patut takut ngadap masa depan tauka utai ke datai ke jemah ila. Mina enti kitai lupa baka ni Allah Taala jaga ngintu kitai dalam sejarah kitai kelia munya. Nya alai mayuh kita tauka mayuh ari kitai bisi pengalaman Allah Taala jaga ngintu kitai. Pengalaman nya anang kitai lupa. Kingatka iya, ajalka iya. Baka Musa ke madah, pesan tu ajar ngagai anak kitai. Lebuh kitai gali, lebuh kitai bediri, lebuh kitai bejalai, Ajar ke nya. Laban nya sejarah kitai. Laban enti kitai lupa ke sejarah kitai, kitai enda nadai utai ke dikarapka kitai. Tang lebuh kitai meda kuasa Allah Taala ke enggau kitai kelia munya, nya tau ngasuh kitai tegap lalu nemu Allah Taala enggau kitai ke jemah ila baka orang Israel lebuh sida meda sejarah sida iya ari Abraham lalu bekeni Allah Taala ngamaika jaku iya, nya ke ngasuh kitai tegap dalam pengarap kitai. Nya alai, arapka Allah Taala merekat kitai dalam hari Sabat tu lebuh kitai belajarka ulang adat. Bekeni Allah Taala mantaika adat Iya lalu ngasuh kitai milih nitihka adat nya tadi anang ngelaban adat tauka pasal Allah Taala. Allah Taala merekat kitai tu meh sampi aku enggau kitai pagi tu. Selamat Hari Sabat serta bertemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ningaka khutbah iya ka dikenataika Pastor Gilbert Tan, kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Saudara Kenny. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuan Apai kami di menua surga, kami temegah ati sereta arapka nuan ulih merekatka pemeri enggau persepuluhan kami tu ngambika nyadika berekat, nyadika pengelantang dalam pengidup kami seharian Apai. Kami mega arapka iya ulih njangkau jiwa-jiwa ke baru di luar din ika diselamatka. Tuhan, kami meri besai terima kasih sereta begaga ati mega kami ulih muliakan muliaka nama Nuan sehari tu. Kami nadai minta lebih, kami ngarapka Nuan ulih meri nuang sereta merekatka kami semua. Kami nyerah semua tu dalam nama Yesus nyadi Juruselamat kami. Amen. Selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai bala kitai semua. Sekali da agi kitai betemu di atas angin ya laban covid kitai agi majak gerija kitai. agi bedau ulih tebuka. Tu Sabat pertama dalam kuarter iya keempat taun tu. Nyadi pagi tu aku ka bekongsi enggau kitai siti tajuk sermon aku, ubat aku iya nya meh jiran aku ya, my neighbour. Di dalam buku Mark 12 ayat 29. Bisi siku orang ke bujang, iya nya tadi lawyer. Iya nanya Jesus, Tuan, ni undang-undang iya ke pengabih beguna di dalam Bup Kudus? Lalu dia tadi Jesus lalu madahka iya, Ku iya, iya ke penting, iya ke beguna amat. Nadai bisi undang-undang ke besai ari tu, ku iya. Dinga kita, O Israel, ku iya. Tuhan Allah Taala kita iya nya meh Tuhan siku. Nya alai rinduka Tuhan kita Allah Taala kita enggau pemenuh ati, pemenuh semengat, pemenuh runding, enggau pemenuh pengering nuan. Lalu numur dua, rinduka jiran atau pangan nuan baka ke nuan empu. Tu meh undang-undang ke besai. Lalu Jesus cuma meri dua iti aja. Nombor satu enggau nombor dua. Lalu ba orang Israel tu kumbai sida Shema. Jaku Shema tu tadi dinga kita ya. Dinga kita. Tu utai ke penting. Lalu ari Shema tu tadi Jesus nunjukka dua iti undang-undang ke nunjuk ngagai Ukum sepuluh. Siti rindu ka Allah Taala, iya nya meh ukum nombor satu ngagai nombor empat. Rindu ke jiran atau pangan nuan, iya nya tadi nombor lima ngagai nombor sepuluh. Nya ukum sepuluh. Bepun ari rindu ka apai indai nya ke utama. Pagi tu aku deka nentuka kitai rindu ke ukum pesan iya kedua, iya ke besai amat. Rindu ke jiran nuan baka nuan ke rindu ke diri empu. Ya. Dalam jaku Iban nadai bisi nama leka jaku ke terjemahka neighbour dalam jaku orang Melayu bahasa iya nya jiran. Lalu iya ke semak amai dalam jaku kitai Iban nitihka Bup Kudus Iban iya nya tadi pangan. Ya pangan kitai. Nama tanggungjawab kitai ngagai jiran atauka pangan kitai. Lalu Jesus bisi madahka kitai dalam John 15 ayat 12, Tu meh pesan aku lakka kita rinduka diri sama diri. Ingat, pesan kedua iti ke disebut Jesus tadi iya nya meh rinduka Allah Taala lalu rinduka jiran kitai. Lalu dalam Bup Kudus, lebih agi penyanggup baru Jesus beulang-ulang ngasuh kitai rindu ke diri sama diri, ya, rindu ke diri sama diri. Dalam Leviticus bisi ngajar kitai lalu tu meh siti pesan iya ke ditulih oleh Moses diberi Jesus ngagai orang Israel lebuh sida keluar ari menua Masir. Ku iya, Enti kita bisi meda kaban kita meskin, enda ulih ngidupka diri lalu diau di entara kita, ku iya, kita patut nulung sida iya. Ya. Tu kena kitai mandangka pengerindu ngagai jiran kitai, ngagai pangan kitai. Adat kitai ban bisi adat ke manah amai. Adat ke manah amai ba rumah panjai. Enti bisi bala kitai iya ke meskin, iya ke OKU chachat, iya ke balu enda ulih ngidupka diri empu. Lalu kitai serumah panjai deka nulung sida tu. Sida deka enggau kitai beduruk maya kitai nebang, maya kitai nugal, maya kitai mantun, maya ngetau lalu bebaika padi ke rumah panjai. Duruk. Orang iya ke umang, orang iya ke tuai, orang ke chachat sama enggau bekereja. Lalu ba pengujung lebuh giliran sida iya, kitai ba rumah panjai nulung iya lalu sida lalu enda tetinggal dalam pengidup tulihka pemakai. Lalu nya siti adat iya ke manah. Bup Kudus baka nya mega madah kitai, Enti nuan meda jiran nuan suntuk begunaka tulung, anang enda nulung. Lalu Proverb bisi mantang kitai. Ya. Nagang kitai atau nagang kitai. Proverb 3 ayat 27, tanggungjawab kitai ngagai jiran kitai, ku iya, anang kita nagang diri empu ngereja utai ke manah ari sida ke beguna, lebuh nuan bisi peluang nulung sida iya. Ability Ku iya, bisi penau kena nulung sida iya. Ayat 28, Anang madah ngagai jiran nuan, Pulai dulu, datai baru pagila aku deka meri nuan. Lebuh nuan ulih meri sida tekala nya. Ku iya, ah, dinga tu, ku iya. Anang nuan madah, Oh nuan datai baru ila lusa, ila ku meri nuan. Paduhal nya tadi nuan ulih meri ke sida iya sehari nya, ku iya. Lalu ingat ku iya, anang nuan meri ati ke jai ngagai jiran nuan, ku iya. Lalu pia mega dalam ayat 30, ku iya. Begulai enggau jiran kitai ku iya, kitai ku iya nya tadi anang ngasuh sida iya ditenah enggau utai iya ke enda betul ku iya. Anang betenah, anang ngakim sida iya. James mega bisi madahka kitai, ngajar kitai. Ku iya, nama reti nya? Nama pemanah menyadi aku, ku iya, enti orang ke bisi pengarap lalu nadai bisi ngereja pengawa iya. Ulih ke pengarap tu tadi nyelamatka iya? Nama reti iya dalam ayat 15? Enti bisi bala menyadi nuan, ku iya, nadai pekayan, nadai pemakai datai ngagai nuan. Oh, pulai nuan enggau damai. Tuhan deka merekat nuan. Tuhan deka ngasuh nuan panas, ku iya. Lalu nuan lalu enda meri ke sida iya utai ti diguna sida iya, ku iya. Lalu bemakna James tu tadi madah dalam kaul kitai enggau jiran kitai, ku iya, anang sebuti jaku. Anang madah, Tuhan merekat nuan. Aku besampi ke nuan ngambika nuan gerai. Aku besampi ke nuan ngambi Tuhan meri nuan pemakai. Paduhal iya nya tadi, nuan nadai ngereja apa nama. Ya. Enti sema iya sakit, tanggungjawab nuan ngagai jiran nuan kati perlu nuan betemu enggau dutur, aku nganjung nuan. Lalu terus kitai nganjung iya ngagai sepital. Ya. Anang jaku aja, anang madah aku besampi ke nuan. Ya. Kereja terus. Nya baru pengarap kitai dikereja kitai enggau pengawa kitai. Ya. Lalu James mega madahka kitai laban kitai nemu, ku iya. Enti kitai nemu utai ke manah patut dikereja kitai, lalu kitai nadai ngereja iya, kitai ku iya bedosa. Ya. Enti utai nya patut dikereja kitai, kitai lalu enda ngereja iya, kitai bedosa. Enti jiran kitai begunaka tulung ngagai sepital, ngagai rumah sakit, kitai enda nganjung iya, kitai nemu iya gunaka tulung kitai, kitai enda ngereja iya, kitai bedosa. Enti iya nadai pemakai, kitai lalu nadai magika pemakai kitai enggau iya, kitai bedosa. Lalu tu meh ajar Allah Taala ngagai kitai, ku iya. Lalu pia mega, ku iya, kitai, ku iya, patut ngenangka pengerindu ngagai diri sama diri, bebasaka diri sama diri, lalu ku iya, mandangka pementah kitai ngagai orang. Dalam jaku orang putih, hospitality. Hospitality tu tadi reti nya tadi kitai manah enggau orang. Kitai patut nulung orang. 1 Peter 4 ayat 9 mandangka pemanah ngagai orang siku ti ngelingi kitai enggau anang enggau ati iya ke muchau, ku iya. Anang complain, ku iya. Kitai tu sebagai uhh steward, sebagai uhh pengurus Allah Taala patut ngereja pengawa kitai mandangka pemanah ngagai orang. Ni nuan nemu, lebuh kitai nulung orang bukai, kitai udah nulung Allah Taala. Baka Abraham, iya meda tetamu mansa, O kitu kita singgah ngirup makai enggau aku dulu, udah nya baru kita tau bejalai. Lalu sapa orang ke jamu iya? Malekat enggau Tuhan Jesus empu. Ku iya. Lalu tanggungjawap kitai ngagai jiran kitai mega diajar Jesus ku iya, Anang kitai ngakim orang, ku iya. Sapa nuan tu ka ngakim orang? Kitai cuma bisi siki siku aja akim, iya nya meh Tuhan Jesus. Enti kitai nadai nemu lantar belakang pengawa orang, pengawa jiran kitai anang menyalahka sida iya. Ya. Engka hari Sabat iya nurun ke kedai meli pemakai. Ooh nama kebuah nuan meli pemakai kan ke tu hari Sabat? Tang nuan enda nemu di rumah iya nadai pemakai agi. Lalu iya bisi temuai datai lapal ari menua jauh. Lalu iya perlu ngiga pemakai. Tuhan Jesus ngajar orang Pharisees, bala anak murid iya lebuh maya hari Sabat mansa padang gandum. Sida iya lalu nyingkau gandum iya ke udah mansau nya tadi lalu digusuk sida ba jari lalu dipakai sida iya. O nama kebuah anak murid nuan ngereja pengawa Hari Sabat? Tang Jesus madah, Lebuh kitai lapar, kitai tau ngambi utai ke bisi ba tisi kitai lalu makai, laban nya keperluan kitai, ku iya. Proverbs 19 ayat 17, Iya ke mentah enggau jiran. Iya ke nulung orang ke miskin, lalu nyanda ke orang ke miskin, iya udah nyanda ngagai Allah Taala. ku iya. If you lend to the poor, you lend it to the Lord, ku iya. Lebuh nuan nyanda ngagai orang, nuan udah ngereja nya ngagai Tuhan. Lalu nuan deka dibayar enggau upah ari Tuhan empu. Ibrani 13 ayat 16, Kereja pengawa ke manah. Bekunsi, bebagi ke bedua ke utai enggau sida ai ke beguna. Lalu tu meh utai ke diajar Tuhan enggau kitai ngagai orang ke ngelingi kitai, ku iya. Galatia 6 ayat 2 ku iya, Bagi enggau diri sama diri mega pemerat, ya, pemerat kitai ngereja tu kitai udah ngemenuhka undang-undang Allah Taala. Ukai sebuti pemakai, burden, penusah, pemerat jiran kitai. Enti jiran kitai bisi penusah, baka bisi orang mati nama, ya, kawin ka nama, kitai patut mantu, kitai patut nulung sida iya. Kitai patut ngema pemerat ke dima jiran kitai kena nulung. Enti nuan meda siku orang kapai-kapai semak kitai nya tadi orang tu nyemerai lalu engka kaki iya tepejuak lalu iya enda ulih nyemerai kapai-kapai jari iya minta tulung, ku iya. Anang kitai ngelak ke iya, ku iya. Kitai patut nulung sida iya. Baka nya mega dalam pengidup. Kitai patut meransang diri sama diri, ku iya. Lalu besemayang ke diri sama diri, lalu mandangka pengasih ngagai diri sama diri. Iya ke penting Jesus bisi ngajar kitai dalam Matthew 7 ayat 12 ku iya, Kereja ngagai orang nama utai ke ka diasuh nuan orang ngereja ngagai nuan. Do unto others as you want them to do unto you, ku iya. Enti nuan ka ngasuh orang manah enggau nuan, nuan patut manah enggau orang. Enti nuan ka ngasuh orang mentah enggau nuan, nuan patut mentah enggau orang. Enti nuan ka ngasuh orang meri utai ngagai nuan, nuan patut meri utai dulu ngagai orang bukai, ku iya. Lebuh kitai magika pemanah ngagai orang, orang mega ka magi enggau kitai. Lebuh kitai mayuh sayur, bagi ngagai jiran. Lalu jiran mega magi ngagai kitai. Ya. Maya Covid tu tadi, bala mensia enda ulih pulai ke menua. Lalu aku masa Covid tu betanam sayur, buah. Lalu dibagi aku ngagai jiran. Ya. Lalu jiran aku baka nya mega baka bilik sepiak nya tadi. Iya nadai sayur. Tang lebuh iya meli ruti, meli utai pakai lalu dibagi iya ngagai aku. Ya. Lalu utai nya pulai ngagai nuan empu pemanah, ku iya. Lalu utai ke diajar Jesus ngagai kitai, ku iya, lebuh kitai manah enggau jiran kitai, ku iya, kitai deka nerima upah ari Allah Taala. Matthew 25 ayat 31 bisi madah, Lebuh Anak Mensia datai enggau mulia Iya enggau melikat Iya enggau Iya, Iya deka duduk ba takhta Iya ke bemulia. Lalu semua bansa deka betemu enggau Iya, lalu Iya deka magi sida baka gembala magi domba enggau kambin. Iya deka engkah domba ba mua ke kanan, kambin engkah Iya ba kiba. Lalu Iya madah ngagai sida ke ba kanan, Datai kita, kita diberekat Apai Aku. Tama kita lalu bempuka reta tengkira. Menua Apai Aku ke udah disediaka ngagai kita, ku iya. Laban, lebuh Aku lapar, kita meri Aku makai, lebuh Aku aus, kita meri Aku ai irup, lebuh Aku orang kampal, kita ngasuh Aku tama ngagai rumah kita, lebuh Aku telanjai, kita meri gari ngagai Aku, lebuh Aku sakit, kita ngintu Aku, lebuh Aku dalam rumah pasung, kita bisi ngelawa Aku. Lalu orang ke lurus madah ngagai iya, Tuan, kemaya kami kala meda nuan lapar, kemaya kami kala meda nuan aus, kemaya kami kala meri nuan gari, kemaya kami kala nerima nuan ngagai rumah kami, kemaya kala kami ngusung nuan ba rumah sakit atau di rumah pasung? Lalu jawab Jesus, Lalu raja nya bejaku, Aku madah pemendar ngagai kita, nama utai ke dikereja kita ngagai pengabih mit entara menyadi kita, ku iya, kita udah ngereja nya ngagai aku. Aa, tu meh peluang kitai iya ngereja utai ungkup Jesus. Tanggungjawap kitai ngagai jiran kitai. Lebuh kitai datai ba pengujung dunya, Jesus deka ngangau kitai tama kita ngagai Perintah Aku laban kita udah mai pemaik ngagai jiran kita. Tuhan berkat kitai semua. Amen. O Tuhan beri berkat ka aku ngasuh atiku rindu asuh nya meruan ba aku ngambi gaga selalu. Tulung ajar kami Tuhan lagu-lagu ke baru. Kami ulih muji Nuan laban Nuan sayau selalu. Kami idup enggau lantang tegal Tuhan ka nyaga. Kami selamat ari Sitan Iya nyaga kami belama. Kami semua dalam dosa mega dalam bahaya. Tang Yesus nyadi penyaga selamat lama-lama ya. Aku endang amat berutang ba Yesus Juruselamat, laban pengasih Iya besai enda alah ku sukat. Iya enda leju meri ke aku semua berkat. Aku nyerah diri empu ke Yesus Juruselamat. Tuhan Apai kami di serega, terima kasih mayuh laban Nuan udah ngajarka kami pasal undang-undang iya ke besai. Undang-undang nombor satu, rinduka Allah Taala enggau pemenuh ati kami. Nombor dua, rinduka jiran pangan kami baka kami empu. Tulungka kami Tuhan, ngambi kami betanggungjawap ngagai orang ke ngelingi kami, lalu ngereja utai ke patut diajar Nuan, magika pengerindu ngagai sida iya. Ngambika lebuh Nuan datai ila, Nuan madah tama meh ngagai perintah Aku. Tuhan lebuh kami ngetu ari sembahyang tu kami ka minta berkat nuan bisi enggau kami nyempulang kami dalam minggu ke datai tu berkat meh pengawa ke dikereja jari kami ngambi ke mujur ngambi ke kami ulih nulung orang bukai kelebih agi beri kami pengerai maya diatu ngambi ke kami enda dijangkit ulih penyakit Covid 19. Lindung kami, payung kami, jaga kami ngambika kami selamat. Lebih agi Tuhan, tegapka pengarap kami ngambika kami ulih nyadi lampu manchal ngagai orang bukai. Tuhan, kami nyerahka pengidup pendiau kami sebilik ngagai Nuan, lalu Nuan meh ngiring kami. Dalam nama Jesus Kristus kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembiang online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai bertemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Tuhan merkatka kitai semua.